अले तुला येत मोक्याला मुझे नक्का नकले नूकुंतले दंगी नी Yeah, we informed. Wah, ada bullpen tak? Cikama bullpen. So, nama second day code the correct vlog month just second ya tuh first day in Kerala. So now we are doing 1.5 day in Kerala. Now we are planning for Muttayan temple. Muttayan Muttapam Gottuji. Itade porega. So poi fresh up on the Vaishu Bakka Puragla. Now by the Mupar Resort, Kannur Resort. Tujuh banget. Kayak Mupar. Tujuh. WS. Cover guys, finally we reached here. Black dark fantasy dark fantasy dark fantasy dark fantasy all milky bar No allow for the mobiles. So nama Kannur White Temple Muttappan Temple बोलता. So nama इतने पहुंच रहे. Next place होगा. Next place beach. Beach बोल रहा. Panakpuram beach. Oh beach. Gas to share. Gas to share. Auntie na makeup. Boleh guys. चलो भैया जी फोन करो
ಸೊ ಗೈಸ್ ನಮ್ಮ ನಿಗುಲು ಎಂದಿಪ್ಪ ನಿಗುಲು ಓಲ್ಡ್ ಬ್ಲಾಗ್ ಬಾಯ್ದಿತ್ತ ಕೂಡ ಬರ್ತದೆ ಸೊ ಒಂದು ಓಲ್ಡ್ ಬ್ಲಾಗ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ತೊಟ್ಟಿ ಬರ್ತೀನಿ ಪೂರ ಜೀವನ ಜೀ ಗುಜ್ಜೆ ಆದ್ಕೊಂಡು ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಎಂಗಳು ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಸಹ ಬರ್ತೀವಿ ಎಂಗುಲೆ ಖಾಸಿ ಸೇ ಬರ್ತೀವಿ ಬೋರಿಂಗ್ ಫ್ಯಾಮಿಲಿ ಆಗಲಿ ಇಲ್ಲಗೆ ಬೆಟ್ ಇಲ್ಲಡೆ ಫಂಕ್ಷನ್ಗೆ ಬೆಟರ್ ಸೊ ಈಗ ಬೆಸ್ಟ್ ये पैंट मुझे वो देरपुले में चल सुनना प्ले दादा 4K मारते नाम आटे काय तर क्लोज अप गाइस ए बुंद आव बरना का डालो जी ए हुर्रे इंज ये इंज ले ओके सेरे बरना इतते 3 टेररिस्ट मत आज बता तो नजी बॉम्ब उरला का नेगो मस्त बोडिया एक्चुअली अವು ಬಾಂಬ್ ದಲಕ ಇತ್ತಿದೆ ಬಾಕ ಪೂರಲ್ಲ ಕನ್ಫ್ಯೂಸ್ ಆಯ್ರ ಎಂಗು ಮಸ್ತ್ ಪೋಡಿತು ಮೇ ಮಂಗಿ ಎಂಗ್ಲೆ ಪೋಡಿ ರಟೆ ಫಸ್ಟ್ ಆಫ್ ಆಲ್ ಅಲ್ಪ ಪೂಡ ಎಂಗು ಮಸ್ತ್ ಪೋಡಿದು ಪೋದಂಗು ಪಿದಾಯ್ ಪೋಯ ಪಿರ ಪೋಯ ಪೀಜಿತ ನಾಲ ಡೈನ ಅಲೇ ತುಲೆ ಏತು ಮೋಕೆಲ ಮುಜ್ಜೆ ನಕ್ಕನಗ್ಲೆ ನೂಕುಂತ್ಲೆ ತಂಗಿ ನೀರಟ್ಟ ಆಡಿದಳು ಜಾಲಿ ಮಾರ ಶೋಕ್ ಬರೋದುಂಟು ಹೆಲ್ಪ್ಲಿ ಆಂಟಿ ಲತಾ and ನಮ್ಮ train trip, so we are going back to Mangalore. So ನಮ್ಮ reach ಆಯ Kodla reach. Oh, Vaishu. Finally 4G clarity. Finally back to Kodla. Oh, here final ನಮ್ಮ Kodla reach ಆಯ. AJ Pura window blind. So finally we are at Kodla, Mangalore. Guys. So ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬ ಸಂಸಾರ because they are PG girls. Gaudi. Sekulite maamenilla poondulla. Andu. So nama Yedudu laddu auto backup. Fatawat. ಮಕ್ಕಳು ಕಸನ್ಸ್ ಇದು ಸುವರ್ಣ ಸಂಕಲ್ಪ ಅಮೃತಗಳಿಗೆ ಪಾವುದಾಯ 80 ವರ್ಷಗಳ ಪಾರಂಪರ್ಯ ಶುದ್ಧತೆ ಗೋಪುರ ಕುಂಕುಮ ಮತ್ತು ಅರಿಶಿನ. So packing on the mami laddu sita pura gitte lagi guys. Good morning guys. So tuchwa wachiro adak ha ಪಾಪ ತುಚ್ಚು ಬಂಗ ಬರೋದು ಡ್ಯಾಡಿ ಮೇಲ್ಕೊಡ್ಗೆ ಮೇಲೆ ಡ್ಯಾಡಿಲಿ ಇರ್ತೀರ ನಾವು ವಿ ಇನ್ಫಾರ್ಮ್ಡ್ ಎಂಕ್ಲು ಇನ್ಫಾರ್ಮ್ ಅಲ್ದ ನಿಗಲ್ ಬಕ ನಿಗಲ್ ಟ್ರಬಲ್ಡ್ ಇತ್ತರ ಪಂಡರ್ ಮಾಮಿಗೆ ಭೂತ್ ಇತ್ತು ದಟ್ಸ್ ಆರ್ ರೀಸನ್ ವಿ ಕ್ಯಾನ್ಸಲ್ಡ್. ಸೊ ಗೈಸ್ ನಮ್ಮ ಮಾಮಿ ನಿಲ್ಲಡಲ್ಲ ಟೈಗರ್ ಬೋಚರ ದೊಮ್ಮುಂಡ್ರ. ಸೊ Siddhi and Bhuvi is there. So Vaishali is here and Tuchi is oh my god, sorry, Tuchi is here. Cut and oh my god, Tuchi is busy with Guru. Hey Chunchi, hide the Chunchi. Cake. circle
So guys, time around 9 o'clock in the morning. So why don't I malpuga? So enkala chikku batter washroom, so we'll go for the washroom guys, for the brush. What bulpa helta chikkama bulpa ये ब्रश से को कॉल गेट को ಬಾಕ್ಸ್ ಇದೆ ಹೋಲಿ ಕನ್ನಡ ಕಲಿ TT booking there, so TT will book Malama. TT 11 people are going. So bye. Back for a pattern. So namma TT ready guys. DJ floor ready guys. Ha batta mami. Mami le. ಅದೇ ಮಾಮಿ ಇದೆ ಎಲ್ಲರ ಬಾಯ್ ಓ ಪಾಪ ವೈಶ್ ಬ್ಯಾಗ್ ಗೌಡಪ್ಪ ನ್ಯೂ ಟ್ರಿಪ್ ಗಾಯ್ಸ್ Bye.